Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillah, alladzi laisa kamitslihi syai'un wa huwas samiul basir. Asyhadu an la ilaha illallah wa asyhadu anna sayyidana wa nabiyyana Muhammadan abduhu wa rasuluh, man la nabiyya ba'dah. Buat langkah yang pertama, marilah segenap lapisan puji syukur geutanyoe panjatkan ke hadrat Ilahi Rabbi Allah Azza wa Jalla, yang mana oleh Allah mantong neusisakan terhadap geutanyoe, mantong neubri kepada geutanyoe taufik dan hidayah, sehingga tanpa halangan dan sebab, geutanyoe nibak suboh yang berbahagia nyoe ka dapat berhadir bak tempat yang berbahagia nyoe. Kemudian seulaweuet dan saleuem mari sama-sama sabe-sabe geutanyoe meuseulaweuet kepada Baginda Rasulullah, seterusnya kepada al dan sahabat beliau sekalian. Kata-kata takzim dan keikraman teungku-teungku kepada gurée-gurée yang hadir bak tempat yang berbahagia nyoe. Hadirin sidang jamaah yang dimuliakan Allah. Geutanyoe umat manusia yang udeb di ateueh peurmukaan bumoe, tugas pokok geutanyoe selaku hamba, tugas pokok geutanyoe adalah berubudiyah, beribadah kepada Allah. Tugas pokok geutanyoe dalam menempuh kehidupan dunia adalah peulamiet droe kepada Allah. Tugas pokok geutanyoe dalam menempuh kehidupan dunia adalah menyembah kepada Allah. Nyan merupakan tugas pokok geutanyoe. "Wa ma khalaqtul jinna wal insan illa liya'budun." Hana Lôn jadikan jin dan manusia, kheun Allah, kecuali hikmahnya supaya mereka berubudiyah, beribadah kepada Lôn. Maka dari ayat tersebut dapat geutanyoe pahami yang bahwa hikmah Allah neuciptakan geutanyoe, hikmah Allah neuciptakan jin hanya satu, yaitu untuk berubudiyah, hana pekerjaan lain. Hikmah Allah neupeugét geutanyoe nyang beuntuk nyang lagée nyoe rupa, beuntuk nyang cukup na that-that lagak, beuntuk nyang cukup na that-that elok. "Laqad khalaqnal insana fi ahsani taqwim." Di antara sekian bentuk makhluk Allah, tanyoe nyang paling indah. Maka tugas pokok geutanyoe hanyalah berubudiyah, beribadah kepada Allah. Nyan tugas pokok geutanyoe dalam menempuh kehidupan dunia. Kemudian dalam hal geutanyoe berubudiyah, dalam hal geutanyoe beribadah kepada Allah, peukara nyang payah beuna bak geutanyoe, hanjeuet han, meusti payah beuna, yaitu keikhlasan geutanyoe dalam berbuat. Karena lôn tuan baca dalam kitab Mukhtarul Hadis, "La yaqbalullah minal amal illa kana lahu khalisan." Han neuteurimong oleh Allah Taala amalan geutanyoe, amalan ubudiyah, amalan ibadah geutanyoe, illa kana lahu khalisan, kecuali na bak geutanyoe ureuëng nyang mengerjakan, ureuëng nyang peubuet niat ikhlas bak watée takeurjakan. Maka meunyoe meunan, bacut mantong na peunyakét ria lam dada geutanyoe. Bacut mantong na rasa teukabu dalam beunak geutanyoe bak watée geutanyoe keurjakan ibadah kepada Allah, maka dari hadis tersebut, ibadah geutanyoe hana nilai. Tapahami dari hadis tersebut, nilai ibadah geutanyoe bak Allah hana balasan bak Allah. Dalam kitab Irsyadul Ibad, hadis nyang laén, "Inna awwalan nas yaqdiyallah yaumal qiyamah, bahwa sungguh awai-awai manusia, keulompok-keulompok manusia, yaqdiyallah, nyang awai that-that neuhuköm oleh Allah Taala bak uroe kiamat, rajulun istasyhada. Peureuté-peureuté, keulompok-keulompok ureuëng agam nyang maté syahid. Keumudian, bak watée keulompok teuseubut lheueh bangkét, lheueh yub sangkalkala ka lheueh bangkét, fa ata bihi ni'matallah. Neupeuleumah lé Allah Taala, neupeuturi lé Allah Taala dumna pahala gobnyan maté syahid. Meugunong raya pahala, seuhingga seunang meucukôp na that-that seunang. Seuakan-akan syeuruga teuh mantong pintoe nyang gobnyan galak, nyang gobnyan hawa jeuet gobnyan tamong, nyan dum garang bak watée geukalon pahala. Keumudian, fa arrafaha, geutanyoe pun tateupeue nyan pahala droe geutanyoe maté syahid, seuhingga timoh garang, seuhingga timoh rasa geumbira, seuakan-akan syeuruga teuh nyang hawa jeuet geutanyoe tamong, nyan dum raya pahala. Keumudian neukheun lé Allah bak malaikat, "Hai malaikat, cok siat keulompok ureuëng agam teuseubut ba keunoe hadapan lôn." Troh di hadapan Allah neutanyong lé Allah Taala, "Hai ureuëng agam, ma amalta? Apa yang engkau kerjakan sehingga bak uroe nyoe dumnoe raya pahala keu awak droeneuh?" Tajaweueb lé geutanyoe-geutanyoe nyang maté syahid bak watée nyan, bak watée takeureujakan kon kareuna Allah. Ya Allah, ya Rabbi, bak watée masa lam donya, ya Allah, qataltu fika, ya Allah. Lôn bak watée masa lam donya qataltu, lôn muprang. Pat teuh mantong na teumpat nyang jak kafé, jak peukasoe, jak ganggu ureuëng Islam, ilôn bak barisan peurtama. Pat mantong daerah ijak kafé jijak prang ureuëng muslim, lôn hinan turut ikot membantu. Banmandum nyan fika, ya Allah, banmandum nyan kareuna droeneuh. Neujaweueb lé Allah Taala geupeutimpla geutanyoe meunyoe watée takeureujakan hana ikhlas. Kadzabta, gata sulet. Barô jih watée masa lam donya kajak muprang kon kareuna lôn. Kajak bantu ureuëng muslim watée jimeulhong ureuëng kafé kon kareuna lôn. Tapi peue cit, walakinnaka liyuqala jawadun. Mangat jihôi keu droeneuh sidroe ureuëng nyang beuhe. Dalam até droen mangat jiangkat droen sibagai panglima. Dalam até droen mangat dibayeue oleh neugara. Dalam até droen mangat dipujoe lé masyarakat, kon kareuna lôn. Maka uroe nyoe pahala nyang deumikian raya, meugunong raya pahala, hana pat mui, hana pat pakék, hana nilai bak Allah. Neukheun lé Allah bak malaikat, "Summa amara bihi fayushabu ala wajhihi." Hai malaikat, cok ureuëng agam nyoe hu beuteupluk kulét muka, ala wajhihi. Tsumma ulqiya finnar. Óh lheueh nyan cok ureuëng agam nyoe pasoe lam apui neuraka. Peunyeubabnya bacut, bak watée neukeureujakan, keikhlasan dalam berbuat hana, tapi akibat jih sangat luar biasa. Keumudian neuhuköm oleh Allah Taala ureuëng-ureuëng nyang baca Quran. Wa qara'al Quran fid dunya. Gobnyan teuh masa lam donya jeuet that-that neubaca Quran. Di masjid dang-dang azan baca Quran, di meulasah dang-dang azan baca Quran, na ipeugét musabakah gobnyan roh ikot. Óh lheueh nyan di balée peungajian, bak kuburan, bak teumpat-teumpat nyang laén jeuet that-that baca Quran. Singoh bak watée lheueh bangkét, bak watée uroe kiamat lheueh bangkét, fa ata bihi ni'matallah. Neupeuleumah lé Allah Taala dumna raya pahala gobnyan baca Quran. Dan fa arafaha, geutanyoe pun tateupeue nyan pahala droe geutanyoe baca Quran. Sehingga cukup geumbira, cukup seunang, seakan-akan hisab hana teuhadab geutanyoe. Geutanyoe langsong lam syeuruga. Hana hisab, nyan dum raya pahala. Keumudian neukheun lé Allah bak malaikat, Hai malaikat, cok ureuëng agam nyan ba keunoe hadapan lôn. Troh di hadapan Allah geutanyong lé Allah Taala, "Hai ureuëng agam, ma amalta fid dunya?" Peue nyang droeneuh peulaku watée masa lam donya seuhingga uroe nyoe dumnoe raya balasan keu droeneuh, seuhingga uroe nyoe meugunong pahala keu droeneuh? Tajaweueb oleh geutanyoe-geutanyoe nyang jeumet that ikut baca Quran dan bak watée takeureujakan hana ikhlas. Ya Allah, ya Rabbi, watée masa lam donya, ya Allah, qara'tul Qur'an fika, ya Allah. Lôn watée masa lam donya, ya Allah, lôn baca Quran kareuna Droeneuh. Di meulasah, di masjid, bak balée pengajian, bak teumpat-teumpat nyang laén. Banmandum nyan laka, ya Allah, kareuna Droeneuh. Geupeutimpla lé Allah Taala, "Kadzabta, gata sulet. Barô jih watée masa lam donya tabaca Quran kon kareuna Lôn. Tabeuet Quran watée masa lam donya kon kareuna Lôn. Tapi peue cit, walakinnaka liyuqala qari'un. Mangat jikheun keu droeneuh ureuëng nyang leumbut that suara. Mangat jihôi keu droeneuh ureuëng nyang gét that su. Na meutanom lam até droeneuh mangat jijak meurunoe masyarakat bak droeneuh. Na meutanom lam até droeneuh rasa mangat jipujoe lé masyarakat, mangat jipujoe lé ureuëng, kon kareuna Lôn. Maka uroe nyoe pahala nyang deumikian raya hana pat ngui, hana pat pakék." Neukheun lé Allah bak malaikat, "Tsumma amara bihi fayushabu ala wajhihi." Neupeurintah lé Allah bak malaikat, "Hai malaikat, cok ureuëng agam nyoe hu beuteupluk kulét muka. Tsumma ulqiya finnar." Óh lheueh nyan cok pasoe lam apui nuraka. Nyan bak watée takeureujakan hinoe lam donya, hana rasa ikhlas, nyang na cit peunyakét ria lam dada. Ibadah nyang deumikian meunjulang, nyang deumikian raya meugunong raya, hana pat ngui, hana pat pakék, pakon bak watée takeureujakan hana ikhlas. Keumudian neuhuköm lom oleh Allah Taala ureuëng-ureuëng nyang jak beuet. Dan bak watée kana keumampuan gobnyan geuseumeubeuet. Singoh bak watée uroe kiamat, neupeuleumah fa ata bihi ni'matallah. Neupeuleumah lé Allah Taala bina raya pahala tanyoe jak beuet. Dan neupeuleumah lé Allah Taala dumna raya pahala geutanyoe seumeubeuet. Dan geupeuleumah lom lé Allah Taala pahala geutanyoe ikot beuet. Bak watée takalon singoh fa ata bihi ni'matallah fa arrafaha, fa arrafaha. Bak watée takalon pahala rot wie, rot likot, rot uneuen, meutumpok-tumpok pahala. Cukup raya pahala. Seuakan-akan geutanyoe hana meurumpok ngon titi siratal mustaqim. Bak watée takalon kondisi pahala nyan dum raya. Titi siratal mustaqim han tarumpok jak geutanyoe, langsong dalam syurga. Seunang cukup seunang, garang cukup garang, geumbira cukup brat that-that geumbira, pakon pahala meugunong binéh geutanyoe. Keumudian neukheun lé Allah Taala bak malaikat, "Hai malaikat, neucok siat ureuëng agam nyan ba keunoe hadapan Lôn." Troh di hadapan Allah neutanyong oleh Allah Taala, "Hai ureuëng agam, ma amalta fid dunya?" Peue nyang droeneuh peulaku watée masa lam donya, seuhingga dumnoe raya pahala keu droeneuh? Tajaweueb oleh geutanyoe-geutanyoe nyang jak beuet dan bak watée ka malem teuh, bak watée kana keumampuan taseumeubeuet. "Ta'allamtu ilma, ya Allah, wa 'allamtuhu." Lôn bak watée masa lam donya, ya Allah, lôn jak beuet, lôn jak mita iéleumé. Dan bak watée kana keumampuan, wa 'allamtuhu, lôn peurunoe gob, lôn peubeuet gob. Pat teuh mantong na meulasah nyang jibutuhkan peungajian, inan na lôn jak seumeubeuet. Bak balée peungajian na kamoe seumeubeuet, han seb inan, han seb lam daerah droe, luwa daerah, han seb bak balée, puwoe rumoh, beurbagai macam. Cukup raya pahala singoh. Dan bak watée nyan geutanyoe tajaweueb, "Ya Allah, ya Rabbi, banmandum nyang lôn keureujakan nyan laka kareuna Droeneuh, ya Allah." Neujaweueb lé Allah Taala, neupeutimpla geutanyoe, "Kadzabta." Gata sulet. Barô jih watée masa lam donya, tajak beuet kon kareuna lôn. Watée masa lam donya, taseumeubeuet kon kareuna lôn. Tapi peue cit, walakinnaka liyuqala alimun. Na lam até droeneuh barô jih watée neuseumeubeuet dan neujak beuet mangat jihôi droeneuh ureuëng malém. Mangat jihôi keu droeneuh abu. Mangat jihôi droeneuh abi, walid, hal laén sebagainya, ustaz, berbagai macam. Bak watée masa lam donya, neujak beuet, neuseumeubeuet kon kareuna lôn, maka uroe nyoe hana pat cok pahala. Keumudian neukheun lé Allah bak malaikat, "Tsumma amara bihi fayushabu ala wajhihi." Hai malaikat, cok ureuëng agam nyoe siat, cok keulompok ureuëng agam nyoe nyang beuet dan nyang seumeubeuet, hôi beuteupluek kulét muka beumeuyeuek-yeuek asoe. Tsumma ulqiya finnar. Óh lheueh nyan cok pasoe lam apui neuraka. Pahala nyang deumikian raya, meugunong raya pahala, tapi hana pat ngui. Pakon? Bak watée takeureujakan hana rasa ikhlas, nyang na cit peunyakét ria lam dada geutanyoe. Memang watée takheun ria phui bak takheun. Tulésan jih cuma padit boh huruf sagai, tapi akibat jih sangat luar biasa, jeuet keu gadôh pahala ibadah geutanyoe. Keumudian neuhuköm oleh Allah Taala ureuëng-ureuëng nyang meuseudeukah. Bak watée lam donya, i gobnyan mudah jalan tamong raseuki keu gobnyan. Wasa Allah, geupeuluwah oleh Allah Taala teuhadab keulompok ureuëng teuseubut jalan mita raseuki. Seuhingga peue nyang geupeulaku, peue nyang geupeubuet mandum jeuet keu raseuki. Peue nyang geumita, le nyang geurumpok, peue nyang geuuseuha, le nyang meuhasé. Mudah wasa Allah, geupeuluwah lé Allah teuhadab ureuëng teuseubut jalan mita raseuki. Keumudian bak watée gobnyan ka kaya, dan bak watée raseuki gobnyan ka le geuinfak, geumeuseudeukah, geujok masjid, geujok meulasah, geuwakaf masjid, geuwakaf meulasah, geujok balée peungajian, geujok fakir miskin, geujok keu aneuk yatim. Singoh bak watée uroe kiamat, bak watée lheueh bangkét, fa ata bihi ni'matallah. Geupeuleumah lé Allah Taala. Dumna raya pahala geutanyoe infak. Dumna raya pahala geutanyoe meuseudeukah. Dumna raya pahala geutanyoe wakaf. Dumna raya pahala geutanyoe hibah. Meutumpok-tumpok pahala. Fa ata bihi ni'matallah. Fa arafaha, geutanyoe pun tateupeue droe nyan pahala droe geutanyoe. Nyan pahala wakaf geutanyoe tateupeue, nyan pahala seudeukah geutanyoe, nyan pahala hibah geutanyoe, nyan pahala infak geutanyoe tateupeue, tateupeue nyang bahwa nyan pahala ibadah geutanyoe. Seunang meucukôp na that-that seunang. Geumbira cukôp na that-that geumbira. Seuakan-akan geutanyoe langsong lam syeuruga, nyan dum raya pahala. Keumudian neukheun lé Allah bak malaikat, "Hai malaikat, cok siat ureuëng agam nyan ba keunoe hadapan Lôn." Troh di hadapan Allah, neutanyong lé Allah Taala, "Hai ureuëng agam, ma amalta? Apa yang engkau kerjakan sehingga uroe nyoe dumnoe raya pahala? Peue nyang droeneuh peulaku, peue nyang droeneuh peubuet watée masa lam donya, sehingga pahala droeneuh dumnoe raya tumpok uroe nyoe?" Tajaweueb oleh geutanyoe-geutanyoe nyang jeuet that-that meuseudeukah bak watée takeureujakan hana ikhlas. "Anfaqtu laka, ya Allah. Lôn bak watée masa lam donya lôn infak. Lôn bak watée masa lam donya lôn meuseudeukah. Lôn bak watée masa lam donya lôn wakaf. Lôn bak watée masa lam donya lôn hibah, hal laén sebagainya. Asai na harta lôn mamandum lôn jok bak teumpat-teumpat ibadah. Mamandum nyan laka, ya Allah, nyan kareuna Droeneuh lôn peulaku." Maka bak watée nyan meunyoe seandainya nyang geutanyoe peulaku hana ikhlas kon kareuna Allah, geupeutimplak geutanyoe oleh Allah Taala. Kadzabta, gata sulet, barô jih watée masa lam donya tameuseudeukah kon kareuna Lôn. Watée masa lam donya tainfak kon kareuna Lôn. Watée masa lam donya tahibah kon kareuna Lôn. Tapi peue cit, walakinnaka liyuqala jawadun. Mangat jihôi keu droeneuh sidroe ureuëng nyang peumurah. Mangat jikheun keu droeneuh ureuëng nyang leumbut that peurangui. Mangat jikheun keu droeneuh ureuëng nyang gét that akai. Mangat dicap lam gampông droeneuh ureuëng nyang sangat dermawan, kan kareuna lôn. Maka uroe nyoe hana pat cok pahala. Neukheun lé Allah bak malaikat, "Summa amara bihi fayushabu ala wajhihi." Hai malaikat, cok ureuëng nyoe hue beuteupluek kulét muka. "Tsumma ulqiya finnar." Óh lheueh nyan cok pasoe lam apui neuraka. Peunyeubabnya bacut, bak watée geukeureujakan hana ikhlas, nyang na cit peunyakét ria, tapi akibat jih sangat luar biasa. Hadirin jamaah yang dimuliakan Allah, nyoe dalam kitab Irsyadul Ibad. Kadang teuk na peureulée taneuk peusahéh, nyan jeuet tabaca bak bab masalah ria. Hadirin yang dimuliakan Allah, maka tapahami dari dua hadis tersebut, bak watée geutanyoe keureujakan bék ôk mantong ibadah, bak watée geutanyoe peulaku saboh mantong buet nyang beurbeuntuk ibadah, maka tausahakan beumeutanom rasa ikhlas dalam até geutanyoe. Tugas pokok geutanyoe dalam menempuh kehidupan donya adalah berubudiyah kepada Allah. Maka bak watée meuceukeut berubudiyah, geutanyoe ubena mandum buet nyang meunyangkot deungon ibadah beutakeureujakan watée masa lam donya. Ubena buet geutanyoe, grak geutanyoe watée masa lam donya, óh lheueh nyan rot sagoe hareuta geutanyoe nyang tapakék watée masa lam donya, hanjeuet leupot daripada ibadah, beuna dalam beuntuk ibadah. Maka meunyoe meunan, kareuna nyan tugas pokok geutanyoe, geutanyoe mudeb lam donya, meunyoe seandainya grak geutanyoe, hareuta geutanyoe nyang geutanyoe pakék kon bak teumpat-teumpat ibadah, hareuta nyang geutanyoe pakék hanjeuet keu ibadah, grak nyang geutanyoe grak, langkah geutanyoe, jaroe geutanyoe, babah geutanyoe, hal laén sebagainya, anggota tuboh geutanyoe hanjeuet keu ibadah, maka geutanyoe teumasok ureuëng nyang rugoe dalam menempuh kehidupan donya. Pakon rugoe? Kareuna ka meuleset, ka meulonceng daripada tugas pokok, tugas pokok ibadah, tapi nyang takeureujakan ka kon ibadah. Maka beuruntung bagi ureuëng-ureuëng nyang geupakék watée, geupakék ubena anggota gobnyan, hareuta gobnyan bak teumpat-teumpat ibadah. Pakon? Kareuna gobnyan teungoh geujalankan tugas pokok. Tugas pokok geutanyoe berubudiyah dan bak watée geutanyoe keureujakan beuna rasa ikhlas. Hadirin jamaah yang dimuliakan Allah, bak geutanyoe manusia, nyang na bak geutanyoe usaha, nyang na bak geutanyoe ikhtiar. Sedangkan yang menentukan mamandum nyan adalah Allah. La haula wala quwwata illa billah. Hana daya dan upaya bak geutanyoe hamba, bak geutanyoe manusia, illa billah, kecuali dengan bantuan, pertolongan nyang troh dari Allah. Maka bak geutanyoe tausaha, meunyoe usaha geutanyoe tapeuduek bak teumpat nyang gét, usaha geutanyoe tapeuduek bak teumpat ibadah, usaha geutanyoe tapeuduek bak teumpat-teumpat, bak jalan nyang neuridha oleh Allah Taala, maka oleh Allah akan geubri terhadap geutanyoe peue nyang geutanyoe usaha. Oleh Allah akan geupeunuhi peue nyang geutanyoe ikhtiar. Maka lagée haba nyan, meunyoe geutanyoe ikhtiar usaha geutanyoe hana bak ibadah, usaha geutanyoe, ikhtiar geutanyoe mamandum bak teumpat-teumpat nyang hana gét, buet geutanyoe mamandum bak teumpat nyang hanjeuet keu ibadah, maka oleh Allah Taala akan geubri peue nyang geutanyoe usaha. Bak geutanyoe manusia, usaha dan ikhtiar bak Allah nyang menentukan. Meunyoe memang usaha dan ikhtiar geutanyoe ittifaq, sama lagée nyang na lam ilmu Allah, maka insya Allah usaha geutanyoe akan tercapai dan akan troh lagée nyang geutanyoe inginkan. Tausaha geutanyoe, tameulakée bak Allah uroe beungoh ngon seupôt, uroe ngon malam, geutanyoe beudalam kondisi ibadah dan bak watée takeureujakan seulalu dalam keuadaan ikhlas. Amin, amin, ya rabbal alamin. Lôn tuan rasa seulaku bahan reunungan cukup demikian. Sekian, leubeh dan kureueng lôn tuan lakée meuah. Hadanallahu wa iyyakum ajmain. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.